A new squad heddiw. Cwyr sy'n sgorio mwy o gols i'w win. Drwy'n y gorau i'w mani. Person sydd ddim yn gallu taclo i'w Ceidan. Person sydd ddim yn gwrando i'w Evan. Person sy'n offi cwmpa mas gyda referee i'w Evan. Person sydd ddim yn swyl i'w Rwban. Person mwy o diog i'w Matthew. Un trawst, teiars a 2 gol geidwad pwerus yn arbed y gol. Sut wneith clwb Pontypridd wrth iddyn nhw daclo sialens y sgwad mewn zorbs?